Геннадьевна, каласа пар-ха тархасшӑн, паян мӗнле япала иртсе мӗнле уявсем иртсе Кӑҫал Константин Васильевич Иванов ҫулӗ пулнипеле эпир факультетра ҫӗнӗрен фестиваль ирттерестерӗмӗр. Шкул ачисен фольклор фестивалӗ ача пахчинче тата шкулта вӗренекен ачасен фестивалӗ. Кӑна эпир ҫулсерен ирттерме палӑртнӑ. Пӗрремӗш фестиваль 11-мӗш ҫулта иртрӗ. Кунта ултӑ коллектив хутшӑннӑччӗ. Питӗ маттур ачасем. Кӑҫал эпир пилӗк ушкӑн килсе ҫитрӗ пирӗн пата. Ача пахчинчен шел пулин те килсе ҫитеймерӗҫ. Фестивалӗн тӗллевӗ ачасене пӗтӗҫтересси, шкул ачисене фольклора явӑҫтарасси. Пирӗн пата килекен ачасем хӑйсен пултарулӑхӗпе пире савӑнтараҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах хӑйсемпе танӑш ачасене курса малалла ӗмӗтленеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Пилӗк коллектив тесе каларӑр, каларатӑр эсир, ӑҫтан ӑҫтан килнӗ? Муркаш районӗнчен виҫӗ коллектив килсе ҫитрӗ. Тата пирӗн пата килнӗ хулари шкултан икӗ хула шкулӗ, 19-мӗш шкулпа 55-мӗш шкул. Мӗн савӑнтарать ҫак фестивальте? Пирӗн патра вӗренсе тухнӑ студентсем, халь ӗнтӗ вӗсем вырӑна вырнаҫса хӑйсем фольклор ушкӑнӗсем уҫнӑ, пирӗнпе тачӑ ҫыхӑнура пулаҫҫӗ, хӑйсен ачисене вот илсе килсе савӑнтараҫҫӗ. Апла пулсассӑн факультетра ҫав ӑрупа ӑру хутшӑнӑвӗ пирӗн пулса пырать. Эпир ҫак ӗҫе малалла та тӑсасшӑн. Пире шкул ачисем пирӗн университета килсе курни ҫав тери телей. Вӗсем, тен, ҫитес вӑхӑтра пирӗн университета килӗҫ, тӗрлӗ факультетсенче вӗренӗҫ, ҫакӑн пек хастар та маттур пулӗҫ. Кунти виҫҫӗмӗш фестиваль пулать Ирландире. Иккӗмӗш фестиваль. Иккӗмӗш фестиваль. А пӗрремӗш фестивале ҫӗнтерӳҫӗ аса илме пултаратӑр-и? Пӗрремӗш фестивальте вот Светлана Вячеславовна Тяхмусова ертӳҫӗччӗ. Вӑл илсе килнӗччӗ Путене ушкӑн. Вӑл кирпӗчмӗш шкултанччӗ пулмалла. Вот халь вӑл каллех урӑх шкулта ӗҫлет, урӑх коллективпа килнӗ. Ну, куратпӑр, паян вӗсем мӗнле хатӗрленӗ, мӗнле шайра хатӗр. Давай, давай, давай. Мӗнле коллектив сирӗн? Эпӗ Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Мунтӑкчӑк ялӗнче. Но ҫулӗсем пур-ха ӗнтӗ. Мӗн ачаран хам та юрлама юратнӑ эпӗ. Шкул ҫулӗсенченех пуҫланӑ. Халь ватӑлнӑ ҫемӗн те юрӑ-ташӑпах пурӑнатпӑр, клубра ӗҫлетпӗр. Ҫав хушӑрах пирӗн тӑванлӑх ушкӑн пур, халӑх ятне илнӗ. И вӗсемпе пӗрле халь ҫӗнӗрен йӗркеленнӗ Шӑнкӑрав ушкӑн пирӗн ачасен пур. Шӑнкӑрав ушкӑнта пирӗн ачасем ҫичӗ ача ҫӳреҫҫӗ. Пока сахалрах пулсан та ӗнтӗ майӗпен йӗркеленсе пыратпӑр. Тӑванлӑхра пирӗн аслисен пулать ӗнтӗ вӑл. Унта пирӗн 15-ӗн ҫӳретпӗр. Вӑл йӗркеленсе кайнӑ пирӗн тӑванлӑх халӑх фольклорӗ пулать ӗнтӗ. 1991 ҫулта малтанах халӑх хӗтне илеймен эпир. Вара 2000 ҫулта пире халӑх хӗтне пачӗҫ. Коллективра пирӗн юрӑсем, ӗлӗкхи юрӑсем нумай. Асаннесенчен, аттесенчен, аннесенчен ҫырса илнӗ юрӑсем нумай. Ҫав юрӑсемпе ӗҫлетпӗр эпир. Хӑна пирӗн программӑра ӗнтӗ нумайрах ял хамӑр енчи юрӑсем, туй юррисем, йӑла-йӗркесенчен Ҫӗн пӳртӗҫки, унта салтак юррисем пулаҫҫӗ пирӗн, вӑйӑ юррисем вӗренетпӗр ӗнтӗ, аннесенчен вӗренсе юлнӑ юрӑсемпе ӗҫлетпӗр. Эпӗ хам клубра ӗнтӗ нумай ҫул ӗҫлетӗп ӗнтӗ, 1976 ҫултанпах ӗнтӗ. Малтан ман мӑшӑр ӗҫленӗ, халь вӑл пенсие тухнӑ ят хыҫҫӑн хамӑн хӗрачана хӑварчӗ Светлана Ивановӑна. Хам эп ҫав ушкӑнра дирижер пулса ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Художественный руководитель пирӗн Надежда Максимiliaновна Кондукторова. Пӗрле эпир унпа 15 ҫул ӗҫлетпӗр уже. Паянхи кун эпир ҫакӑнта Шупашкара килтӗмӗр университетра. Ачасен шанӑҫ конкурсӗ пулать ҫавӑнта. Хамӑр пултарулӑха кӑтартма килтӗмӗр. Хамӑр Муркашӗнчен эпир виҫӗ коллектив ҫитрӗмӗр. Районтан Шӑпчӑк ушкӑн, ачасен ушкӑнӗ, Тӑванлӑх енчен Мӑн Токшикран Шӑнкӑрав ушкӑн, тепри Мускакасси тӑрӑхӗнчен Асамат ушкӑн. Кунта пирӗн камӗлле хитре мӗн ларать? Хӗрача арҫын ача. Оля. Ӑҫтан эсӗ, Оля? Токшикран. Токшикинче. Халь кунта пӗрремӗш хут килни ку евӗр? Пӗрремӗш хут. Коллектива хӑҫантанпа ҫӳретӗн? Пӗрремӗш класранпа ҫак коллективпа ҫӳрев. Сана кӑмӑла каять-и? Кӑмӑла каяп. Юнашар хастар каччӑ ларать. Каласа парса хыҫӗнчен кӑштах. Мӗн ятлӑ эсӗ? Кӑштах килни? Женя, Токшикран. Эс те мун Токшикран-и? Тӑваттӑмӗш класра. Пӗрремӗш класран пулнӑ. Ну, маттур, ну лайӑх вӗсем. Испан параппан калатни? Хорошо, паллаштаракан хорпа. Паянхи кун ҫак ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗ, паянхи пысӑк пысӑк уяв. Пионерсен кунӗ те пӗр. Ҫав пионерсен кунӗпех мӗн чӑваш ачи-пӑчисен пӗчӗк халӑх пултарулӑх юрри ташшине юратакансен ачасен пултарулӑхӗ. Паянхи кун эпир Шупашкара килтӗмӗр, Муркаш районӗнчен. Муркаш районӗнчен эпир килтӗмӗр мӗн Мускакасси культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Асамат, Асамат ушкӑн, ача-пӑча ушкӑнӗ. Вӑл пирӗн пилккӗмӗш класра вӗренекенсем. Ҫав вӑхӑт Иккӗмӗш ушкӑн килтӗмӗр эпир Мӑн Токшикри ялӗнче пурӑнакан культура ҫурчӗ ҫумӗнче ҫав пек вӑл теҫҫӗ пӗрле пӗчӗккисем, пысӑккисем, ачасем тӗрлӗ классенче вӗренекен ушкӑн, пултарулӑх ушкӑнӗ. Вӑл Шӑнкӑрав ятлӑ. Эпир паян питӗ кӑмӑллӑ, ҫӗкленӳллӗ Шупашкара икӗ мӗнпе экскурси те пӗр хулапа паллашатпӑр, хитре илемлӗ сӑн ӳкерттеретпӗр. Паянхи тата пысӑк чыс пирӗн ҫакӑнта аслӑ заведенинче пӗр илемлӗ ҫуртра, шурӑ ҫуртра, керменре пӗр паян тивӗҫлӗ тесе капӑр хамӑр тивӗҫлӗ хатӗрлесе, тивӗҫлӗ хамӑра кӑтартса юрӑ-ташӑпа савӑнтарасшӑн, кӑтартасшӑн. Хамӑр вырӑнти, хамӑр вырӑнти тури чӑвашсен, тури чӑвашсен Муркаш тӑрӑхӗнчи юррине, ташшине, кӗввине пӗр питӗ ҫӗкленӳллӗ, кӑмӑллӑ. Тавтапуҫ. Ӑнӑҫу сире. Тавтапуҫ. Наташа паллаштаракан урпа. Эпӗ Шупашкарти 19-мӗш шкул фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи Светлана Вячеславовна Тяхмусова. Пирӗн ушкӑн ӗнтӗ Илемпи ятлӑ. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлет пур ачасемпе. Ачасем пурте пӗр класра вӗренеҫҫӗ. Чӑваш халӑх юррине виҫҫӗмӗш ҫул юрлаҫҫӗ. Мӗнле тӗллевсерен? Тӗллев манӑн пурнӑҫра ҫак вырӑс шкулӗнчи ачасене халӑх сӑмахлӑхне, халӑх юрри-ташшипе паллаштарасси, вӗсене астуса юлса кӑштах та пулин хӑйсен ачисене тен паллаштарса хӑварасси. Хӑвӑр хушаматӑр ятӑр каларӑр. На 220 взял, на стол положил и забыл там. Ладно, попробуй. Нет, я думаю, хватит.